Pernah lihat kucing kamu mengeluarkan suara aneh seperti ini? Suara itu bukan suara biasa, itu disebut catering. Reaksi alami saat insting berburu mereka aktif. Sebagai keturunan predator liar seperti American Wildcat, kucing rumahan masih menyimpan naluri berburu yang sangat kuat. Saat melihat mangsa seperti burung, cicak, atau mainan, otak mereka langsung masuk ke mode pemburu. Tubuh menegang, fokus meningkat, dan rahang mulai bergerak cepat. Beberapa ahli percaya suara itu muncul karena rasa antusias melihat mangsanya. Ada juga teori yang menyebutkan gerakan rahang secepat itu seperti latihan gigitan yang akan digunakan saat menangkap mangsa. Jadi kalau kucing kamu terlihat aneh saat menatap burung, sebenarnya ia sedang mengaktifkan insting predator alaminya. Bukan aneh, itu mode pemburu yang sedang menyala.